So good morning guys, hingkai ang tini fungo tabo gas langnai hin phaimani. Pujani kisa tini bokhnai rok rajaknai hin tongmani, hingkai singkar rok gas silangnai hin tongmani. Gas dani bai fungo hingkai gas malia tabo khawai bari bazar gana sopai tongma kya. Line kolok ma hingkai gari o asugui seler tongkha hingkai norok bai kisa kok salai nukjakani hinui hingkai ani mo bokhnai rok markhai lokha hinmano. Hingkai tini pujani first matai tumani din tini hingkai gas rok dawai sonani phaimani khajna theke bajna besi hima haising tongsumo tini phai hingkai tini bukhai dukha bisoi hingkai yang amota gas danai phaimani nogo wngma tongkha wak bo thwithanga po hinkha o nogo ada tamo tongmung chamang kaprai thwithanga hinkha o hingkai tak salamna bo borok ma yang kang bo jaga o mahasano safarimani hingkai ton ton gra laisina do.